Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko ʻo ka hāʻele mai ʻa e ʻEiki? Pau ke saiʻia he meʻa ko eni ke mamata ʻetau channel, pea ke subscribe mai ki heʻetau channel. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko ʻo ka hāʻele mai ia? Mou sio ko e fakamatala eni ʻoku fai kiate kitautolu ʻe he Tohi Tapu. Hono ko e talanoa ena ʻa 2 Tesalonaika, vahe 4, veesi 16 ki he 18. Koeʻuhi ʻe hāʻele mei he langi ʻa e ʻEiki ʻe ia, pea ʻe ai ha vakavakao. Ko e vakavakao ko e longoaʻa lahi. Nau ke tau himi, hāʻele ʻEiki pea ʻi ai e longoaʻa lahi. ʻA e angi ʻa ha ʻāngelo pule mo e ifi ʻa e talupite fakamui ʻa e ʻEiki. Pea ko e pekia ʻia Kalaisi ʻe tomuʻa tuʻu. Pea hili ia ko kitaua kuo ta tolonga ʻo aʻusia ʻe punakaki kitaua fakataha mo kinautolu ʻi he ngaahi ʻao ki he ʻatā ke fakafetaulaki ki he ʻEiki. Pea hili ia, te ta ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. Pea talamai leva ʻe Paula, ko ia, ke mou fetokoniʻaki kimoutolu ʻaki e ngaahi lea ko eni. 2 Tesalonaika vahe 4, 16 ki he 18. ʻOku meʻa mahuʻinga ʻaupito. ʻOku ʻi ai e kakai ʻoku nau pehē tokua ka hoko mai ʻa e ʻEiki, ʻe hāʻele mai ʻEiki, ʻe ʻikai ke ʻilo ia ʻe tautolu tokua kuo hoko. ʻIkai. ʻE hoko e longoaʻa lahi. ʻE ʻi ai mo e angi ʻāngelo pule. Sio? ʻE angi ʻāngelo pule ʻoku talanoa ko e ngaahi talanoa ʻoku fai ko ia ʻia Fakahā, ʻoku angi ʻāngelo ke fai e utu taʻu. Pea ifi e talupite ʻa e ʻOtua. Sio ko e talupite fakamui ia ko ē ʻoku talamai ʻe Paula, foʻi kemo pē, liliu kitautolu. Pea ko e kau pekia, ʻa ia ʻe toetuʻu e kau pekia kotoa pē ʻia Kalaisi. Kāinga, ko e toetuʻu, ko e toetuʻu faʻahinga ʻe ua. ʻI ai e toetuʻu ki he moʻui taʻengata, mo e toetuʻu ki he mate taʻengata. He te tau toetuʻu kotoa pē. Te tau toetuʻu kotoa pē mate. ʻE ʻomai kotoa pē hotau sino toetuʻu, sino fakalaumālie, ke ke ʻalu ʻaki ki heli, pe te ke ʻalu ʻaki ki hēvani, ʻo ke fiefia ʻaki mo e ʻEiki, ʻi he langi foʻou mo e fonua foʻou ko ē ʻo e fakatupu foʻou, ʻa ia ʻoku talanoa ki ai ʻa Sione ʻi he Fakahā vahe 21. Fakatoetuʻu e kakai ʻa e ʻEiki, kakai ko ē naʻe pekia ʻia Kalaisi. Nau toetuʻu kinautolu, pea ko kitaua ko ē te ta tolonga ʻo aʻusia e ʻaho ko ia. Kapau ʻe hoko mai e ʻEiki ʻanai, ʻe liliu kitaua ke ʻai ʻe he sino mate ni ʻa e sino fakalaumālie toetuʻu, pea ʻe punakaki kitaua he ngaahi ʻao. Kāinga, hano faingataʻa ke tau punakaki he ʻao naʻe ʻosi mamata e kau ʻaposetolo ki hono ʻave e ʻEiki ʻi he ʻao ki he langi. Kapau ʻoku lava e ʻEiki ko ē naʻe toetuʻu ʻo ʻave ki he ʻao ki he langi, hano faingataʻa. Ko e kakai ʻaho ni, hano toto e fakaʻuhingaʻi e punakaki tokua ko e ʻuhinga pē ke hāʻele mai, hangē ko e hāʻele mai e tuʻi, ʻoua te mou tui ki he loi ko ia. Ko e meʻa hotau ʻEiki ne talamai, ko e meʻa naʻe hoko kiate ia, ko e meʻa hoko kiate kitautolu, ʻe punakaki kitautolu. Pea talamai leva, pea hili ia. ʻA ia ko e foʻi fehuʻi pē, ko e hili ʻa e hā? Talamai leva ʻe Pita kiate kitautolu, ko e meʻa ʻe hoko, he ʻe tutu e meʻa kotoa pē. Sio? Kae hoko mai ʻaho ʻo e ʻEiki ʻo hangē ha kaihaʻa. Manatuʻi ko e meʻa ʻuhinga ki ai, talanoa ʻa Sīsū, ʻuhinga kia Pita. Hoko mai ha ʻaho ʻo e ʻEiki ʻo hangē ha kaihaʻa, ʻoku ʻikai ke ʻilo ʻe ha taha. Manatuʻi hoko e kaihaʻa, ʻoku ʻikai ke tau mateuteu ki ai. Naʻe taimi naʻa ku tauhi ai e fale nofoʻanga e kau ako ʻi New South Wales, e University New South Wales. ʻOku ʻalu pē pongipongi, mahalo ko e ngaahi uike ʻe fiha, ke pulia ʻemau mīsini fō. ʻIkai pē ke te ʻilo, ʻalu kita ʻoku ʻikai ke te ʻamanaki, ʻalu kita sio, pea te ʻalu kita mo e fō, te mahino kia kita kuo ʻosi ʻave mīsini fō ia. ʻOku pehē meʻa, ʻoku ʻikai ke te ʻamanaki kita ki ai. Hoko mai ʻEiki, pea talamai leva ʻe Pita, ʻa ia ʻe mole ai e ngaahi langi mo e longoaʻa, pea ʻe vela e ngaahi fetuʻu ʻo movetevete. Pea ko e fonua mo e ngaahi ngāue ʻoku ʻi ai, ʻe vela ʻo ʻosi. Mou sio ki ai. Ko e ʻuhinga pē, ʻe ʻave kitautolu, punakaki kitautolu mei heni mo e kakai naʻe pekia ʻi he ʻEiki, punakaki kitautolu ia pea hili ʻetau punakaki, ʻe fai leva e tutu e meʻa kotoa pē, fonua mo e ngaahi ngāue ʻoku ʻi ai. Mou sio ki ai ko e meʻa ʻoku ʻuhinga ki ai. Hā haʻo ngāue te ke langa heni, te ke langa fuʻu fale lotu pea tuʻu ai ho hingoa ai ʻe tuʻu. ʻE vela, ʻoku talamai ʻe Sīsū ʻe ʻikai tuku ha foʻi maka heni ʻo taʻeholoki. Maʻake vahe 13 ia. Sio? Ko e hā hono ʻuhinga meʻa ʻoku tau ō ai kau faifekau vilitaki ʻai langa fale lotu mo e hā fua ke tuʻu ai hotau hingoa ki ai. Ke vela fakataha mo e, vela ai mo ʻetau moʻui. Mou sio ki he meʻa mahuʻinga ko ē. ʻE vela e ngaahi fetuʻu ʻo movete pea ko e fonua mo e ngāue ʻoku ʻi ai ʻe vela. ʻA ia ko e ngāue pē taha ʻe tolonga, e ngāue ʻoku ʻi ʻitāniti. Ko e koloa pē taha ʻe tolonga, ko e koloa ʻoku tau faʻo ʻaki ʻi ʻitāniti, ʻoku lau ki ai ʻa Sīsū. Ko e koloa ʻoku tau faʻo ʻaki ʻi ʻitāniti, ko e meʻa ʻoku tau maʻu ʻetau foaki. Foaki e ngaahi ngāue kotoa pē ʻa e ʻEiki. Pea talamai leva ʻe Pita, kapau leva ʻe movete pehē e ngaahi meʻa ni kotoa pē, pea ke fakaʻuta muʻa ki he anga ʻoku totonu ke mou anga ʻaki, taka he tōʻonga māʻoniʻoni mo e lotu moʻoni, ʻo mou nofo ʻaki tali ki he hoko mai ʻa e ʻaho ʻo e ʻOtua, mou fakatoʻotoʻo mai ia, ʻa ia ʻe tutu ai ʻa e ngaahi langi ʻo movetevete. Pea ʻe vela ʻo vai e ngaahi fetuʻu. Sio, toe hoko mai pē, toe fakamanatu mai pē ʻe Pita. Ko e meʻa ia ʻe hoko. Ko hono ʻuhinga ia kuo pau ke tau punakaki kitautolu, ʻikai ke tau kau kitautolu he vela ko eni. Pea hili ʻetau punakaki, pea hili e meʻa ko ia, ʻa hono tutu ʻo vela e fonua mo e ngaahi ngāue ko ia mo e ngaahi fetuʻu, sōtiaka mo e ʻunivēsi ko eni, ʻe tutu ʻo vela ʻo vai. Te ta ʻi he ʻEiki maʻu ai pē, koeʻuhi ʻe toki hoko ai e fonua foʻou mo e langi foʻou. Talamai leva ʻe Paula kiate kitautolu, kau tala atu ha misiteli, 1 Kolinitō vahe 15 ē. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē. Mālie ʻete sio ki he lau ʻa Paula, ko 1 Tesalonaika, ko e ngaahi tohi naʻa ne kamata, ne kau he ngaahi tohi naʻe ʻuluaki fuofua faʻu. He ʻoku ʻamanaki pē ʻa Paula ia, ʻe kei moʻui pē kuo hoko mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Sio, ne pehē, ko kitaua ko ē ʻe kei moʻui. Naʻa ne fakakau ʻe ia ia, he fakakaukau ʻe kei moʻui. Ko ʻene aʻu ke ne faʻu ko ē tohi ki Tesalonaika, ki Kolinitō, mahino kia Paula ia, ʻe faitotoka e ʻEiki, pea ʻoku tau fakafetaʻi he faitotoka e ʻEiki, koeʻuhi ke tau maʻu taimi ke fakatomala, hangē ko e lau ʻa 2 Pita vahe 3, ko e sio ki he lau ko eni, ʻikai ke tau mohe kotoa pē, pehē ʻe Paula, neongo e mohe, ʻikai ke tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē ʻi ha foʻi mōmeniti. Kāinga, ʻoku ʻikai ko e ʻuhinga e mohe ia, ʻo pehē ʻoku tau mate pē ʻo mohe mo tau laumālie tokua ʻoku ʻikai ke ʻalu ia ki ha feituʻu, ʻikai. Talamai ʻe Paula ʻi Filipai vahe 1 veesi 23, ʻoku ou tuku folau au ʻo nofo mo e ʻEiki. Sio? ʻOku mohe hoku sino ʻoku he toe fafangu pē hāʻele mai e ʻEiki. Kae ʻalu hoku laumālie ʻoku, ʻo nonofo mo e ʻEiki. 2 Kolinitō vahe 5, ko e mōmeniti pē ʻa e toʻo hoku ʻapi ki ʻao. Hoku ʻapi ki tuʻa, ʻa hoku sino. ʻOku ou hoko au ki hoku ʻapi ki ʻao, ʻo ʻi he ʻEiki maʻu ai pē. ʻOua te tau fanongo ki he ngaahi lau ko eni, ko e ngaahi, mahalo ko e ʻAhofitu pe ko e hā, nau pehē tokua ʻoku ke mohe pē mo ho laumālie, ʻikai. Ko e Tohi Tapu ʻoku talamai kiate kitautolu, ʻikai ke tau mohe mo hotau laumālie, mohe sino ē ki he ʻaho e toetuʻu. Kae ʻave hotau laumālie ʻatautolu, tau nonofo mo e ʻEiki. Mamata kia Sione, tohi Fakahā, Fakahā vahe 7. Fuʻu kakai tānaki he ʻao ʻo e taloni ʻo e Lami, pea mo e ʻOtua. Pea ʻeke mai mei langi, naʻe anga fēfē ʻenau hū hake ki he langi. Pea talamai mei langi, ko e kakai ne nau fou he fuʻu mamahi lahi, he kuo pau ke fakamamahiʻi kitautolu ʻo tuʻu ʻi he ʻEiki. Pea naʻe fō honau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Pea pehē au te ke ʻilo, meʻa ʻoku mahuʻinga kiate kitautolu e fō hotau kofu fakahinehina he taʻataʻa ʻo e Lami. Talamai leva kiate kitautolu ʻe Paula, he ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi ha foʻi mōmeniti pē ʻi he ifi ʻa e talupite fakamui. ʻIo, ʻe ifi e talupite pea ʻe fokotuʻu e pekia taʻefakaʻauha pea ko kitautolu ʻe liliu kitautolu. He kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni taʻefaʻaʻauha, pea ʻai ʻe he meʻa mate ni taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni taʻefaʻamate, pea toki hokosia e folofola ko ia naʻe tohi, kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. Sio, ifi e talupite fakamui, toetuʻu, fafangu hotau sino ke ʻai e sino fakalaumālie. He kuo ʻosi fufū ʻetau moʻui ʻatautolu ʻe he ʻEiki ʻi langi. Talanoa ko ē ʻa Paula, Kolose vahe 3 veesi 1 ki he 4. Te tau hāʻele mai tautolu mo e ʻEiki. Punakaki hotau sino, fetaulaki mo hotau laumālie, pea tutu ʻo vela ʻo vai e meʻa kotoa pē, kae fai e fakafoʻou, e fakatupu foʻou. Talamai leva kiate kitautolu ʻe Sīsū, ʻoua te mou ofo he meʻa ko ia. He ʻoku ʻunu mai ha taimi ʻa ia ʻe fanongo ai ki hono leʻo he kakai kotoa, ʻoua te mou ofo he fakakaukau te tau toetuʻu. Pea ʻai e sino taʻefaʻamate kiate kitautolu, pea ʻe fōngia mate. ʻOua te mou ofo ai. He ʻoku ʻunu mai ha taimi ʻa ia ʻe fanongo ai ki he leʻo ʻo e ʻEiki ʻe he kakai kotoa pē ʻoku ʻi he ngaahi faʻitoka, pea te nau ʻalu atu mei ai, ko kinautolu naʻe ngāue lelei ki he toetuʻu ke moʻui, ko kinautolu naʻe fai kovi ki he toetuʻu ke fakamaau. Sio ko e meʻa naʻe ʻuhinga ki ai, toetuʻu ʻe ua. Toetuʻu ko ē fai kovi, toetuʻu ia ki he mateʻanga ua. Toetuʻu ko ē kinautolu naʻa nau fai e ngāue lelei, ko e hā e ngāue lelei? Naʻa nau ʻeke kia Sīsū ʻi Sione vahe 6, pea talaange ʻe Sīsū ko e ngāue lelei, ko e tui kiate ia naʻe fekau mai ʻe he Tamai. ʻA ia ko e meʻa ia ko ē ʻe hoko. Talamai leva kiate kitautolu ʻe he tohi Fakahā, pea u vakai ha fuʻu taloni hinehina mo ia naʻe ʻafio ai. ʻA ia naʻe hola mei hono fofonga ʻa māmani mo e langi, pea naʻe ʻikai ʻilo hanau poto. Pea u vakai ʻa e pekia, ʻa e lalahi mo e iiki, ʻoku nau tutuʻu he ʻao ʻo e taloni, pea naʻe folahi e ngaahi tohi, pea naʻe folahi mo e tohi ʻe taha, ʻa e tohi ʻo e moʻui. Pea naʻe fakamaau e pekia ʻi he ngaahi meʻa ʻoku tuʻu ʻi he ngaahi tohi, ʻo fakatatau ki heʻenau ngāue. Pea naʻe tukuange ʻe he tahi ʻa e pekia naʻe ʻi ai, pea mo mate foki mo Hētesi naʻa na tukuange ʻa e pekia naʻe ʻiate kinaua, pea naʻe fakamaau kinautolu takitaha fakatatau ki heʻenau ngāue. ʻIo, ʻoku fakamoʻui kitautolu taʻe kau ha ngāue, kae fakamaauʻi kitautolu fakatatau ki heʻetau ngāue. Koeʻuhi, he ko e tui ko ē naʻe fai ai hotau fakamoʻui, ʻoku tonu ke fua ia ʻiate kitautolu ko e ngaahi ngāue lelei. Ui leva kia Sīsū. ulo atu homou maama ke hā ki he kakai ʻemou ngaahi ngāue lelei, fakamālōʻia homou Tamai ʻi hēvani. Sio, ko ʻetau Tamai hēvani ʻoku ne ʻomai e tui, fakaulo e maama ʻiate kitautolu, tonu ke ulo atu e maama ko ia. Kapau ko e kiʻi maama pē ʻa koe ʻoku ulo ʻiate koe, kapau ko e kiʻi fakakaukau pē ʻa koe te ke fakamoʻui koe koeʻuhi ko e meʻa ʻi hoʻo ngāue, heʻikai te ke aʻusia ʻe koe ʻa e maama ʻa e ʻOtua, ʻa e fakamoʻui ko eni. He koeʻuhi ko e ngaahi fuʻu tohi, ko e talamai ko e ngaahi tohi ʻe fakaava. Ko e ngaahi tohi tukuaki ia ʻoʻou hoʻo ngaahi angahala. Sio, ko e ngaahi tohi tukuaki ko ē ʻetau moʻui naʻe ʻosi tuki faʻo ia ʻe Kalaisi ki he kolosi. Ka ʻo kapau ʻoku ʻikai te ke tui koe kia Kalaisi, ke falala pē koe hoʻo ngāue, ʻe ʻatu e ngaahi fuʻu tohi ʻo tukuakiʻi ʻaki koe. Pea talamai leva he Fakahā vahe 20 veesi 15, pea naʻe lī ʻa mate mo Hētesi ki he ano afi, ko eni ia ʻa e mate ʻanga ua, ko e ano afi. Pea ʻilonga ʻa ia naʻe ʻikai ʻiloa hono hingoa he tohi ʻo e moʻui, naʻe lī ki he ano afi. Hoko atu leva ia Fakahā vahe 21, pea u vakai ha langi foʻou mo ha fonua foʻou, he ne mole e ʻuluaki langi mo e ʻuluaki fonua, pea ʻoku ʻikai kei tuʻu ʻa e tahi. Pea u vakai ʻa e kolo tapu, ʻa Selusalema foʻou, ʻoku ʻalu hifo mei langi mei he ʻOtua, kuo ʻosi teuteu ʻo hangē ha taʻahine kuo ʻai teunga ki hono husepāniti. Pea ongo mai ha fuʻu leʻo mei he taloni ʻoku ne pehē, ko eni e tāpanekale ʻo e ʻOtua ʻoku tuʻu mo e kakai, pea ʻe nofo hono Sikaina mo kinautolu, pea te nau nofo ko hono kakai, pea ʻe nofo ʻEne ʻAfio ko e ʻOtua ʻoku kau maʻanautolu, ʻio, ko honau ʻOtua. Pea te ne holoholo e loʻimata kotoa pē mei honau mata, pea ʻikai toe ai ha mate, pea ʻikai toe ai ha mamahi, pe ha tangi, pe ha ongosia, kuo mole e ngaahi meʻa muʻa. Sio, ʻe mole e ngaahi, ʻikai toe ha kanisā, ʻikai toe ha Kōviti, ʻikai ke toe ha arthritis, ʻikai ke toe ha mahaki hela, ʻikai ke toe ha mahaki mafu, ʻikai toe ha suka, ʻikai toe ha toto māʻolunga. ʻE mole e ngaahi meʻa muʻa. Fakanonga pea fakafiemālie kitautolu he ʻEiki, pea ʻilonga ha meʻa fakamalaʻia, heʻikai toe ʻiloa. Pea ko e taloni ʻo e ʻOtua mo e Lami ʻoku tuʻu ai, pea ʻoku tauhi ki heʻene ʻAfio ʻene kau tamaioʻeiki. Sio, te tau tauhi ki ai, pea te nau mamata ki hono fofonga, pea ʻe tuʻu hono huafa ʻi honau laʻe, pea ʻikai ʻi ai ha pō, pea ʻikai te nau fiemaʻu ha maama pe ko ha laʻā, he ko ʻene ʻAfio ʻa e ʻOtua te ne huluʻia kinautolu, pea te nau hau ʻo lauikuonga. Kāinga, ʻoku fuʻu nounou e moʻui ia ko eni ke ke vaʻinga ʻaki. Fuʻu nounou e moʻui ia ko eni ke ke fakausousa ai. Fuʻu nounou e moʻui ia ko eni ke fai hoʻo pōlepole hoʻo lotu. Fuʻu nounou e moʻui ia ko eni ke fai hoʻo pōlepole he tukufakaholo fakasiasi. Taau ke ke tafoki koe ʻo tui ki he ʻEiki, ko e moʻui taʻengata ʻoku talaʻofa ʻaki mai ʻe he ʻEiki. ʻOku ou fakaʻamu au ke u ʻalu ki ai. ʻOku ou fakaʻamu au ke u ʻalu ki ai, pea te u talangofua. ʻOku ʻikai ke u fakaʻamu au ke u kau he kakai ko ē te nau ō mai he ʻaho ko ia, talaange, ʻEi, ʻEi, naʻa mau malanga palōfisai, naʻa mau kapusi tēvolo, naʻa mau fai mana ʻi ho huafa. Pea talaange ʻe Sīsū, ʻalu mei heni, ʻa e kau maumau lao, he ʻoku ʻikai te u ʻilo ʻe au kimoutolu. ʻOua te tau kau he kau maumau lao, he kakai liʻaki e folofola ʻa e ʻOtua. Ke ʻilo e folofola ʻa e ʻOtua. Fakafoki ki ai hoʻo moʻui, fakafoki ki ai e siasi, tukulolo ki ai pea ke tete he fanongo ki he lea ʻa e ʻEiki. He ko heli taʻengata. Ko e moʻui taʻengata, ko e moʻui ʻi he fakatupu foʻou ʻoku taʻengata. ʻEiki, ngaohi ʻemau moʻui ke taau mo hēvani, he tapa kotoa pē ʻia Sīsū Kalaisi homau Fakamoʻui.